Ti fok sa, hein? Wi. I think we've already got.